Лондонның орталық Сити ауданында ақылды қоқыс жәшіктері пайда болды. Олар өтіп бара жатқан адамдардың ұялы телефоны мен компьютерінен мәліметтер жинай алады. Financial Times газетінің жазуы бойынша, бір апта ішінде тыңшы жәшіктер 4 миллион түрлі электронды құрылғыдан ақпарат жинаған. Билік өкілдері компанияларға заңсыз түрде кез келген адам туралы мәлімет жинайтын қоқыс жәшіктерді қолдануға тыйым салды.